ce fleuve large et majestueux qui s'écoule paisiblement dans la lumière du soleil couchant, c'est le Danube, le roi des fleuves d'Europe, comme l'appelait Napoléon Bonaparte. Suivre son cours, c'est un peu raconter l'histoire du continent. Entre les Carpates et les Balkans, le défilé des portes de fer marquait autrefois la frontière entre les empires austro-hongrois et ottomans. La forteresse de Kalemegdan, qui domine le fleuve, marque l'entrée de Belgrade, la capitale serbe. Au-delà, le Danube pénètre dans la grande plaine de Hongrie, domaine des Sikos. Ses cavaliers sont les héritiers des Magyars, peuple nomade venu d'Asie au IXe siècle. À mi-parcours de son long voyage au travers de l'Europe, le Danube arrive à Budapest. Le Danube, c'est l'âme de Budapest, et cette traversée au cœur de la nuit, comme un rêve. Près d'un siècle après la fin de l'Empire des Habsbourg, à Vienne, le souvenir de Sissi et de François-Joseph plane toujours sur les jardins et le palais impérial de Schönbrunn. Dernière colline couverte de vignes et de ruines romantiques, le voyage s'achève à l'abbaye de Melk, le chef-d'œuvre du baroque autrichien.